Bonjour, chronique littérature aujourd'hui japonaise et poésie. Eh oui, poésie. Avec l'anthologie 101 poèmes du Japon d'aujourd'hui, dont le titre original est Gendaishi no Kansho Yakoichi Oka Makoto Ren, avec un avant-propos et une sélection, surtout par Oka Makoto. Une préface de Yagi Chuei, c'est traduit du japonais par Yves-Marie Aliou et Dominique Palmé, et publié aux éditions Philippe Piquier. Le livre original japonais date de 1998, cette édition chez Piquier de 2014, et ça fait 181 pages dans un format un peu bizarre, un peu carré. Encore une chronique poésie. Nébal n'est plus Nébal. Mais c'est une question de curiosité en fait, au-delà du constat maintenant bien assuré que la poésie japonaise classique, la plus classique, ne me laissait pas indifférent. Il s'agissait donc d'étendre le champ à des choses plus contemporaines, en contraste, pour retrouver une poésie libre après plusieurs siècles de formalisme dans le tanka et sans doute aussi dans le haïku. C'est bien pourquoi je vous avais parlé il y a quelque temps de cela de l'anthologie haïku du XXe siècle, le poème court japonais d'aujourd'hui, compilé par Corinne Atlan et Zeno Bianu, lecture qui avait été plus trop fructueuse. Seulement voilà, même si vu de loin on peut en avoir l'impression, la poésie japonaise ce ne sont pas que des tankas et des haïkus. Il y a d'autres formes, à moins qu'il ne s'agisse du contraire de formes, et l'anthologie dont je vais vous parler aujourd'hui en témoigne. On y cherchera d'ailleurs en vain tanka et haïku. En fait, les 101 poèmes ici reproduits sont souvent longs, voire très longs, bon, à l'échelle de la poésie, mais ils sont aussi très libres, ce ne sont pas des choka, format vite, abandonnés après le manyoshu, autant dire depuis une éternité. Mais disons d'abord quelques mots de cette anthologie au plan éditorial. Cela n'a rien d'évident dans ce volume français, où l'information doit être traquée dans l'avant-propos et déduite de l'ours, mais il s'agit de la traduction d'une compilation de 101 poèmes de 55 poètes, réalisée par le poète et critique Oka Makoto pour le compte des éditions Shinshokan en 1998. Les dites éditions semblent-ils publier plusieurs anthologies du même ordre, confiées à d'autres anthologistes, et avec cette même condition de livrer 101 poèmes. Mais dans le cas présent, il s'agit bien de la sélection d'Oka Makoto, Oka Makoto Ren, dont je crois avoir compris qu'elle a ensuite été mise en avant pour la traduction, mais là je ne suis pas sûr de moi. Deux traducteurs se sont associés pour cette version française, Yves-Marie Aliou et Dominique Palmé, mais il ne s'agit pas vraiment d'une collaboration, tous deux traduisent alternativement tel ou tel poème. Haïku du XXe siècle, comme son nom l'indique, compilait des poèmes allant de Meiji à Showa, sinon Heisei. 101 poèmes du Japon d'aujourd'hui a une perspective plus resserrée et contemporaine. Ces poèmes datent au plus tôt de l'après-guerre, et même en fait de l'après-après-guerre, car dans la poésie japonaise, l'après-guerre a constitué une période particulière, abondante et foncièrement traumatisée par les événements qui venaient de se produire. La nouvelle poésie compilée par Oka Makoto, dont il fait lui-même partie, j'aurai l'occasion d'en citer un bel exemple, vise à dépasser cette douloureuse expérience pour revenir à une plus grande liberté dans le fond aussi bien que dans la forme. Elle célèbre la fin de l'après-guerre et se tourne résolument vers l'avenir. La préface de Yagi Chuhei est précieuse pour envisager ces questions de périodisation et d'atmosphère générale, en évoquant au passage, même brièvement, le parcours de quelques poètes majeurs. L'ouvrage est autrement quasi dénué de notes, notices, etc., ce que j'ai un peu regretté. Associée à l'avant-propos de l'anthologiste, cette introduction très riche présente quelques thèmes essentiels de la poésie japonaise contemporaine, notamment dans son rapport aux thèmes classiques, les fleurs, les oiseaux, le vent et la lune, Kacho Fugetsu, qu'il s'agit de dépasser. Par ailleurs, même si c'est lié, Yagi Chuei note que cette poésie de l'après-après-guerre n'est pas plus tant une poésie qui chante qu'une poésie qui pense. C'est en effet quelque chose de saisissant dans cette compilation, et à mon sens tout du moins d'assez périlleux, même s'il en résulte de très belles pièces. Ces poèmes, relativement longs donc, ont souvent quelque chose de la communication d'une expérience sur un mode presque didactique, en dépit de la forme poétique jugée par essence hermétique. À tort selon Oka Makoto, qui entendait entre autres montrer avec cette anthologie que la poésie contemporaine n'était pas si abstruse, et peut-être surtout que la poésie n'était pas l'affaire des seuls poètes affichés et reconnus comme tels. Cela oscille entre la tranche de vie et l'injonction, avec le risque non négligeable de virer parfois à la leçon empreinte de sagesse, le genre de truc qui m'agace pas mal. La plupart, heureusement, évitent cet écueil. Pas tous, cela dit, c'est qu'il y a peut-être un autre facteur à prendre en compte, l'âge des poètes. Rimbaud n'est peut-être pas tant un modèle qu'un symptôme, les adolescents rimaillent. Quant à le faire avec génie, c'est une autre histoire. Certains poèmes ici sentent l'adolescence, mais on peut très bien être à la fois jeune et sentencieux, même si souvent sur un mode hédoniste et détaché. Ces germes de poètes ne nous épargnent donc pas leurs leçons de sagesse et leçons de vie.
Ceci étant, l'âge n'y change pas toujours grand-chose, et il y a peut-être quelque chose de rassurant en même temps à ce qu'on puisse demeurer un adolescent passé la cinquantaine. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans? Parfois on voudrait l'être, et 30 ans plus tard alors? Mais j'arrête d'écrire mes bêtises. Comme toujours dans ce genre de chronique, je ne peux pas pousser l'analyse plus loin. Je n'en ai tout simplement pas les capacités. Mieux vaut citer quelques exemples des poèmes compilés dans cette anthologie, de ceux qui m'ont parlé en version intégrale ou simplement au travers d'extraits, avec la précaution habituelle. Ce n'est pas ce qu'il y a de meilleur, c'est ce qui m'a plu. À tout seigneur, tout honneur, l'anthologiste lui-même, Oka Makoto, 1931-2017, figure dans sa propre anthologie. Mais à bon droit en fait, car Touché, 1968, est bien un très beau poème, qui a quelque chose de la leçon que je dénigre à l'instant, mais avec suffisamment de pertinence et d'émotion pour que la pilule passe, et même bien mieux que ça. Donc ça se trouve page 107-108, c'est une traduction de Dominique Palmé. Touché. Toucher la sève sur les veines du bois, toucher les courbes lointaines de la femme, toucher la soif qui loge dans le sable des buildings, toucher la gorge d'une musique lascive. Toucher. Toucher, serait-ce voir? Et l'homme, à ton avis? Toucher. Jus de citron touchant un gosier desséché. Morne sagesse qui se fige à toucher le gosier d'un démon. Doigt glacé touchant la zone épaisse d'une femme enfiévrée. La fleur, cette fleur en train de hurler. Toucher. Toucher, serait-ce savoir? Et l'homme, à ton avis? Par les nuits de jeunesse au début de l'été, un désir a déchiqueté les étoiles. Au bord de la fenêtre, cette apparition qui s'éternise, journal mouillé sur une plage au loin, et qu'au passage foulent en douceur des pieds doux. Ces pieds, les toucher de l'intérieur de l'œil. Toucher, serait-ce constater qu'en existe? Toucher les noms. Toucher l'absurde écart entre les noms et les choses. Toucher l'angoisse de toucher, et l'excitation qui naît de cette angoisse même. Toucher l'angoisse de se dire que jamais l'excitation ne garantit la justesse de ce que l'on perçoit. Toucher, serait-ce vérifier la justesse du toucher? Cette justesse du toucher que le toucher même ne peut garantir, où donc la trouver? Le jour où j'ai enfin appris à toucher, j'ai su que je m'éveillais à la vie. D'ailleurs, s'éveiller, quoi de plus naturel? Dès que je l'ai su, j'ai fait la culbute hors de la nature. Toucher. Inscrit dans le temps, tout phénomène est pure fiction. C'est donc le moment de toucher toute chose. C'est donc le moment par ce simple geste de tâtonner en quête de justesse, pour sentir que ce que l'on touche est pure fiction, que le fait de toucher l'est plus encore. Où donc aller? Toucher l'angoisse de toucher. Saisir le cœur d'un ongle acéré que l'angoisse fait trembler. Qu'importe, il faut toucher. Partir du toucher pour tout recommencer, sans espoir de rebond. Ceci étant, en fait de Seigneur, j'en ai un autre. Mon poème préféré dans l'ensemble de cette compilation est très certainement Le chant du matin dans un hôtel à l'encre, 1949, d'Ayukawa Nobuo, 1920-1986. Le voici dans son intégralité, pages 50 à 52, traduction d'Yves-Marie Aliou. Sous cette pluie battante qui s'était mise à tomber, tu voulais seulement t'en aller au loin, à la recherche d'un garde-fou contre la mort. Tu voulais t'éloigner de cette ville de tristesse, et quand j'ai enlacé tes épaules mouillées, la ville, dans le vent nauséabond du soir, m'a fait penser à un port, allumant une à une les lumières des cabines, dans la nostalgie des âmes innocentes. Une grande ombre noire s'est tapie sur le quai. Abandonner les remords détrempés, partir au large sur l'océan, avec toi sur moi comme un sac sur le dos, je voulais m'en aller naviguer. Le vague grésillement des fils électriques faisait dans mes oreilles ce bourdonnement qui voltige sur la mer. Dans notre aube, un bateau d'acier rapide en filant aurait dû emporter nos deux destins sur les flots bleus. Mais finalement, toi et moi, ne sommes partis nulle part. À travers la fenêtre de ce misérable hôtel, j'ai craché sur la ville au point du jour. Nos paupières lourdes de fatigue pendaient alors sur nos yeux comme des murs gris. Elles avaient enfermé sans retour dans le vase de verre espoirs et rêves vains, les miens comme les tiens, et le bout de la jetée brisée fondait dans l'eau croupie du vase. Seul on ne sait quel manque de sommeil stagnait encore comme une infâme odeur d'hôpital, mais la pluie de la veille, indéfiniment entre nos cœurs déchirés et nos corps brûlants, sur cette vallée de mélancolie vide ne cessait de tomber. Nous-mêmes, notre Dieu, l'aurions-nous pour toujours étranglé sur ce lit? Toi, tu te dis que c'est moi que c'est toi qui serais responsable. Je mets alors la cravate négligée des crises de foi, tandis que tu poses sur ton dos rond
ton petit visage maquillé en vautour. Et quand nous nous attablons pour le petit déjeuner, devant l'avenir mollet de ces œufs fendillés, tu arbores un sourire stupidement mystérieux. Moi, je brandis une fourchette haineuse, avec la tête d'un homme qui a vidé l'assiette grasse des adultères bourgeois. Le paysage à la fenêtre est prisonnier de son cadre. Ah, moi, je veux la pluie, les rues, le soir, car si la nuit ne vient pas, comment réussirais-je à bien étreindre l'immense panorama de cette ville d'ennui? Naissance entre les deux grandes guerres à l'ouest et à l'est, échec de l'amour comme de la révolution, brusque descente aux enfers, et voilà cet idéologue à la mine renfrognée qui se monte à la fenêtre. La ville est morte, le vent frais du matin met son rasoir froid sur ma gorge qu'un collier a blessé, et à mes yeux l'ombre humaine debout près des fossés apparaît comme un loup aux flancs crevés qui n'aura jamais plus à hurler. Si cela faisait sens de parler de concurrence entre de si beaux poèmes, je pense que le principal rival du précédent serait La Morne Plaine, 1985, de Shindo Ryoko, né en 1932. En voici la traduction intégrale par Yves-Marie Aliou, pages 130 et 131. Plus loin que les champs de sorgho, plus loin que les verts pâturages, plus loin encore que ces étendues propices aux pavots rouges qui y fleurissent à foison, la steppe d'été se poursuivait jusqu'aux limites extrêmes de l'horizon. Après le lever du jour, en une demi-journée à peine, un soleil déclinant allait se fondre en une teinture de sang imprégnant terre et ciel. Puis c'était au tour de la lune d'illuminer de son pur éclat le moindre recoin de la plaine. Déjà 3 jours que ce paysage restait toujours le même. Et chaque jour, à l'horizon se levait un soleil qui ne tarderait plus à sombrer. Père, me voilà maintenant, qui vais à ta rencontre, vois-tu ? Franchissant la grande muraille de Chine, voici que moi qui n'ai vécu que 9 petites années, cette enceinte fortifiée dont la construction a duré 2000 ans, je la dépasse aujourd'hui. Les 2000 ans de la grande muraille, mes 9 ans, et les 36 ans que tu auras vécu, père, sont semblables au mirage. Le maître d'un air sévère avait conclu « C'est pourquoi tu dois rentrer tout de suite », et à cet instant, l'enfant assis à côté de moi murmura « Quelle chance que ce ne soit pas mon père !» Et à ces mots, en cet instant, je ne pus malgré moi m'empêcher d'éclater en sanglots. À voir ainsi ces vastes étendues se poursuivre aussi interminables, à me retrouver ainsi enveloppé dans un soleil couchant aussi grand que notre vie, soit encore plus minuscule qu'une graine de pavot, c'est ce que je comprenais pour la première fois. Ce ciel et cette terre avaient tout absorbé. Je n'étais pas la seule à avoir pleuré. Les habitants de ce pays, eux aussi, pleuraient, et encore davantage. Notre vie, au sein de l'éternité, était aussi éphémère qu'une seule de nos larmes. Et que sur cette terre si belle, les hommes se laissent pourtant emporter par la guerre, qu'y avait-il de plus vain? Peut-être qu'un jour dans le futur, ces pensées, cette morne plaine, me rendront nostalgique, même après que nous aurons disparu. Chaque jour, le soleil se lèvera, retombera. Père, moi je suis en vie, jusqu'à ce que, devenu une goutte de sang, je pénètre profondément la terre. Jusqu'à ce que je me mêle au flot de la mer, je vais vivre, je me fais fort de vivre. Allez, transporte donc ma vie, train à vapeur, fergana de sueur de sang, auprès de mon père réduit à si peu, oui, tout près. Dans un registre qu'on pourrait peut-être qualifier de lyrique, non sans quelque chose de morbide peut-être, j'ai également été séduit par La Nuit, 1950, de Nakamura Minoru, né en 1927. Dans la traduction intégrale de Dominique Palmé, page 85, comme des biches en fuite, est-ce ainsi qu'enfiler les jours suffocants? La nuit solitaire m'attendait, au milieu de l'odeur des algues pourrissantes, au milieu du désir d'un alcool métallique qui bouillonne. Combien de nuits ont-elles naufragé ainsi? Quelque chose se blottissait contre les plis des vagues, semblant lancer un appel sans voix. La mer obscure secouait les coups évasés et blêmes des femmes, et les marches discontinues couleur de cinabre. L'eau frissonnait finement, et il y avait une main bestiale et rude. Nuit naufragée, combien ont-elles cherché de tombes? Ont-elles oublié les innombrables yeux tombés de leurs orbites? La mer obscure secouait les coups évasés et blêmes des femmes. Les nuits passeront sans doute comme des empennes de flèches enflammées, sans doute iront-elles se cacher, cherchant des tombes dans les profondeurs. Dans les plis des vagues, il y avait une grande main bestiale qui enserrait ma nuit solitaire. En contraste, même si sur le mode de la leçon de vie, je citerai bien, autrement critique et représentative d'une certaine poésie du quotidien, du prosaïque,
Avancement chez les cadres, 1979, de Nakagiri Masao, 1919-1983. Le voici dans une traduction de Dominique Palmé, page 41. À tous les coups, ce sera vous le prochain directeur adjoint de notre succursale. En regardant s'il change de tête, vous lui faites du plat, et l'homme concerné, la mine soudain hilar, remplit votre coupe de saké et dit « Allez, buvons un coup ». Le chef de bureau, il ne sait pas bien utiliser les gens. Sa promotion de directeur s'est râpée à ce qu'on dit. Partout au Japon, il n'y a que des entreprises. Alors, dans les bars, on ne parle que d'avancement et de mutation. Bientôt, on se sépare et tout le monde se retrouve seul. Le vent nocturne du début du printemps caresse toutes les joues au passage. À mesure que l'ivresse se dissipe, la solitude s'installe, et on lance des coups de pied dans les paquets de cigarettes vides et dans les cailloux. Pourtant, quand on était enfant, on faisait des rêves. Pourtant, avant d'entrer dans l'entreprise, on possédait aussi un petit idéal. Ce qui me fait aussitôt penser à la tragique pub de l'INSEE entre rêveur sortait manager. Pauvre de nous. Je vais m'en tenir là pour les poèmes cités dans leur intégralité, mais d'autres ont pu me toucher, sinon sur la durée, du moins au travers d'extraits saisissants. J'en citerai bien deux exemples, et tout d'abord les deux dernières strophes de Moine, 1958, de Yoshioka Minoru, 1919-1990, dans une traduction de Dominique Palmé, page 33-34. Quatre moines. L'un a mis au monde 1000 bâtards dans un champ d'arbres morts. L'un a fait mourir 1000 bâtards dans une mer sans sel et sans lune. L'un, posant sur les plateaux d'une balance où s'entrelacent vignes et serpents, les pieds des 1000 morts et les yeux des 1000 vivants, s'étonne de voir qu'ils pèsent le même poids. Celui qui est mort, de nouveau malade, tous de l'autre côté du mur de pierre. Quatre moines quittent la citadelle des cuirasses rigides, n'ayant rien moissonné de leur vie. Dans un lieu plus élevé que le monde, ils se pendent et ricanent de concert. Voilà pourquoi les os des quatre moines, aussi épais que les arbres d'hiver, resteront morts jusqu'au jour où la corde cessera. Et un dernier exemple avec un extrait de S'il descend vers un monde sans précédent, 1968, de Yoshimoto Takahaki, 1924-2012, dans la traduction d'Yves-Marie Aliou, page 73. Entouré de mystères, ce qui file au tréfonds de lui-même, ce sont ses rêves que sans doute il ne pourra réaliser, ces passions sans fondement auxquelles sa fin aspire, un amour sur le point d'être effacé. Et lui qui a connu la honte de ce qui s'écrit sur la page blanche, lui s'embarquera vers le futur. Le bilan est, comme toujours, un peu mitigé. Les poèmes que je viens de citer en intégralité ou en extrait m'ont touché d'une manière ou d'une autre. D'autres également l'ont fait qui n'ont pas intégré cette sélection dans la sélection parce qu'il y manquait peut-être un tout petit quelque chose, ou plus probablement parce que je craignais que l'exhaustivité ne finisse par donner un catalogue absurde. Nombreux à côté sont les poèmes qui m'ont laissé parfaitement froid, parce que trop leçon de vie ou trop surréaliste, mais sur un mode un peu automatique, régulièrement puéril à mes yeux et mes oreilles, surtout quand les allusions phalliques notamment étaient de la partie. Mais j'ai apprécié cette lecture, pour la beauté de certains poèmes, la puissance de quelques autres, la pertinence enfin d'un certain nombre, et aussi parce que cette anthologie témoigne de la variété de la poésie japonaise contemporaine, même si je suppose il serait quelque peu triste de s'en tenir à ce seul intérêt à titre de document. Heureusement, les poèmes qui m'ont touché sont suffisamment nombreux pour que l'on aille au-delà. Mais oui, il est intéressant d'envisager la poésie japonaise sous cet angle plus contemporain, et sa vivacité au-delà des formes canoniques des tanka et des haïkus. Ne serait-ce qu'à cet égard, 101 poèmes du Japon d'aujourd'hui est une lecture utile. Par chance, c'est aussi régulièrement une lecture touchante. Après, ce qui touche, ce qui ne touche pas, ma foi, c'est à chacun de voir.